Komunidade Dili hahú dada bandeira iha uma oin, hodi fó importánsia ba loron proklamasaun independénsia ba dala 50. Falta de'it loron balu povu Timor sei selebra tinan 50 ba komemorasaun loron proklamasaun independénsia Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Iha kapitál Dili, negosiante timoroan sira, tantu estranjeiru sira, hahú kedas husi Audian to'o Becora, iha sira-nia loja oin hafutar ho bandeira nasionál Timor-Leste, nu'udar símbolu ida hodi fó importánsia ba loron istóriku ida-ne'e. Nune'e mós iha parte Colmera, kuaze iha loja sira-nia oin mós nakonu ho bandeira, inklui komunidade tomak iha sidade Dili, iha ne'ebé kada uma-kain hasa'e mós bandeira iha sira-nia uma oin, hodi fó sentidu no valoriza ba loron istóriku ida-ne'e. Iha tinan ne'e lema ba komemorasaun loron proklamasaun independénsia Repúblika Demokrátika Timor-Leste ne'ebé Konsellu Ministru aprova ona mak "Que a celebração destes 50 anos do passado nos assegure confiança no presente e esperança no futuro". Husi lema ne'e atu fó hanoin ba timoroan hotu halo reflesaun ba loron istóriku ne'e, hodi hanoin kle'an kona-ba istória funu no luta ba libertasaun, hodi hato'o mós respeitu ba funu-na'in no mártire sira, no mós hodi konsolida ksolok no identidade nasaun nian. Reflesaun ne'e nu'udar mós meiu ida atu hanoin kle'an kona-ba pasadu no esperansa ba futuru nasaun nian. Iha tinan ne'e governu aloka orsamentu millaun 1 atus 6 hodi selebra loron proklamasaun ne'e, tanba selebrasaun tinan ne'e hanesan tinan osan mean. Luciano Amaral, Lúcio Correia, GMN.